Saa'i ɓe mi nodditi on ɗoo, gila mi ari, hay fus a haalnaali lan, mi yiyaali hay fus ko waɗɗaa. Mbuuɗi ko mi jonnanno maa kon fof, a gollaali hay fus mi yi'i. A faami? Hino ka hoɗɗaa ɗoo, hay jullere fotee alaa ɗoo. A faami? Ko julle goore, hay koɗo ari ɗoo heɓataa ka ɗumanoɗaa. Walla hiɗa darni nokku goo hara holloy lan taw. Ça fait ni une semaine, a wonnaa lan hay fus, hiɗa deƴƴi. Ɓe gayni haalde. Mi fuɗɗike. Non, non, a fuɗɗaaki. Parce que goɗɗo naani o wowliranta kotiraawo muuɗum. Honno faalɗaa mi wowlirana ma? Hiɗa anndi honno min mi woniri min ka galle an? Hiɗa anndi ko honno mi woni ñaamirde ɗoo? Hiɗa anndi ko honno mi woni wuurirde ka suudu an ɗoo? Kono min miɗo jonnude mbuuɗi. Hay si ɗa jonde mbuuɗi, ɗa anndi taw si ɗin mbuuɗi no jonde maa si alaa yonde. Ko ɓay tun hiɗa jooɗii leyɗe Porto, min miɗo jooɗii ɗoo, alaa ko worranaa lan kan haala kan. A noddii lan, innuɗaa lan mbuuɗi yonaali. Sey faalɗaa mbuuɗi wonaa lan jonnande ma. Ah bon? A noddii lan, innuɗaa lan mbuuɗi maa yonaali. Habbi ko décision addu maa ɗoo ne. Na décision addi lan. Habbu, accee hakke ko. Onon kadi piiji gon ton. Tijja, Mariam, ɗum naatu. Tijjan, Tijjan, aran ɗoo paykun kun. Jokkoto ma. Yaa ka koto ma. Vas-y. Onon, no woodi piiji ɗi wooretaake yeeso ɓee fayɓe. Hi? Hiɗon jooɗoo ɗon sonka yeeso koy paaku. Goɗɗo e goo ko Wonaa ɗum. Min hattata. Acciri ni. Ko hombo woni waɗde ɗum? Sinaa moodi ma. Na kanko immitini yeeso paykoy. Ɗum ɗoo na haala makko baani. A faami? An hakkunde makko e koto makko, naa mi o duwa yewtirde. Non, non, a dup. Hiɗa duppi de, a ardi e duppere, naa mi duwaɗa ardude. E bana. O and, est-ce que ono anndi on no wuurirɗen ɗo? O annda. Menen hay dépense men alaa. Hiɗa jooɗii leyɗe Porto, anndi no wonana men ɗin haala. Mbuuɗi ma, mbuuɗi ɗi mi woni jonnande moodi ma. Alaa yewtude. Mbuuɗi on ɗi wonaa yewtude. Minen men alaa henndaade e pus fayda. Mbuuɗi ko men henndaade kon fof pus ko alaa ko yewtude. Kono hulu Allah. Ne. Ko mi acci ɗum golle ɗen. Mi ara. Min mi haaju an alaa e ɗum. Min mi loppol an alaa e ɗum. Fi Yalla koy, miɗo anndi ko an e moodi ma waɗi kon fof, kon fof ɗum e hoore am. An e moodi ma waɗi kon fof ɗum e hoore am. Min non petit sa fijiriila, min montete ko takko montata ko. Siɗa faala, siɗa faala. A waɗay honɗum tigi de? Sa yaltinaali mbuuɗi ɗin ko police mi naɓata ma. A faami ka? Min. Ko ɗon luttanno ma. Ko ɗon luttanno ma. Min ko faalɗa a waawataa lan waɗde. On. Min a sikkude min miɗo haajaa e ɗum. Min a waawataa lan wowlande ɗum. Ha? Min a waawataa lan wowlande ɗum. Kadi on sikkuɗa. Ha? On sikkuɗa. Ha? Na men si biro ma en ko ɗum yaltinooɓe ka baaben. Ko ɗum yaltinooɓe. Ko ɗum yaltinooɓe. Non, o feeri. Tawa o yaltinaali mbuuɗi. Nani, na no ñaami mbuuɗi baban ni o yaari. Miɗa wo ko haala gasata, pardon. O na une semaine la jooɗi, lan patiente. Je sais, je sais. Lan heɗitii mo. Fus, na mbuuɗi, na galle, na hay fus, hay boutique on lega o yeeyino mo. Waddoy rek, on faami. Ko laawol ni. Non, non, ɗa mari goonga, mais waddoy, s'il te plaît. Taw woni ɗo haa a gaañi koto ma. Ko ɗum ɗon kadi haalete. Police mi ɓaaroyta mo. Non, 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 tu le feras jamais. Mi violata mo de, mais ko police mi naɓata mo, si Allah jaɓi. Jooɗi, jooɗi, pardon, s'il te plaît. Fii Allah, anan, ta soñi. Ɗum waɗi Afrique, Afrique, non. A wonay ko janngoɗaa haa fii famille ma o. Jonna mbuuɗi hara hay fus ɓe gollata. Ɓe ƴetta ɗi ɓe ñaama, sa ari ɗo kadi ɓe naata ma e gereeji. Essaye de gérer, pardon. Anani? Hein? Gérer. Ok, c'est pas grave. Ko walla mi heɓa ndiyam mi yara. Enen Jallo. Ko fii o miñiraawo maaro ɗon faala ma haalangol. A yaali ko yawre won lan hokkude. A woni hokkude hoore ma yawre tan. Ko honno darorto yeeso paykoy koy ɗo fof o wowla haalaaji ɗo faalaa ɗin ɗo e hoore am? Na yawagol lan woni wowlude ɗi haalaaji? Ko ɗum ko itti mo leyɗe Porto addi mo ɗo. Ko ɗum addi mo ɗo. Ko ɗum addi mo ɗo, ko sonjugol en. Aya yiɗi haalaaji ɗi o haali ɗo, ɗiɗo na jang o iwdi ton. Mo ardi décision jang. A faami? Mi anndaa non sa yii ko mi yii kon. Mi anndaa so tawi ko mi yii kon yiiɗaa. Mais non min lan anndi ko addi mo kon. En fof meɗen ko ɗum reenude. Anndi o, ko faalaa, ko yawagol lan ko en fait. Si naa ɗum, himo leyɗe Porto, himo ñaamude to puuku ɗo ko e dembata koƴolde. Alaa ko alaa e regilde ton. Mo haɓɓitii ɗo non kadi, o nawray lan laakara koyɗe fii ko joorum ɗo. Billaahi si o fijirii ɗum, si o fijirii ɗum, goɗɗo yamen adoto Allah e balɗe goɗɗo. Parce que mi ronki. Min de mi sikkuno ko woni leyɗe Porto kon fow, ko woni heɓude ton kon ɗum ɗo yonanii mo. O accana en enen kadi ɗo heɓen no waɗen. Hiɗen jooɗi hannde hay dépense en alaa ko ñaamen. O faala e yaltinde ɗo, min non o yaltintaa lan ɗo de e hoore ɓiɓɓe am men. Min e ɓiɓɓe am men alaa ko men naata. O yaltintaa lan ɗoo dey. Eyyo, ɗum non si ɗa faalaa ƴettu kinante solution, ndaaraa ko honno wonɗe waɗude. Non, non, ko solution honɗum mi mari? Ah, min de lan anndi ɗoo ko ƴoƴuɓe woni. Ah bon? O yehiino. A faami? On ɗo watta walla njehen, ñoƴƴen haala kan, ñoƴƴinen ka fen ɗo ni, parce que oɗo ko faala ko wirtugol la. Ko ɗum ɗon de. Ko ɗum o Ay, ɗa anndi quartier on ɗo, ɓe yiɗa e maire. Ɓe yiɗa e maire, se yalti dara, ɓe mbi ko ɓe faala. Na juutingol haala, naatu kisan na sanzo ɗa, mi ɗeɗum sanzo mayde. Action. Chéri, ko ɗum waɗi? Ko ɗum yoomuɗaa? Action. Monsieur Bari, ɗum mi gaynii ma faate. Fii honɗum? Parce que ɓernde maa nde no ɗuuɗi haa feƴƴiti, Bari. Mais ɗum ɗoo non, j'ai constaté récemment ko ko arɗen ga wawɗaa ni. A faami? Si koto ma monike, a monike. Gas wannotaako. A faami? Min sa jaɓanii lan. Hee, ko jawdi, ko tagaaɗo ɗaɓɓata jawdi, naa jawdi ɗaɓɓata tagaaɗo. Ignore ça, oublie ça, tertoɗo ɓe mum, yiltitoɗo en, ɗaɓɓoyen kadi. Selu ɓe daara no hootiren, chéri, ndaaru no hootiren. Mais miijito moƴƴa, ɗa anndi mi waɗataa goɗɗum e ɓaawo maa. Mbuuɗin fof ko mi jonnaynoo ɗoo kon fof hiɗa tawaa haa mi jonni. Wonde ko amin nelaynoo sa yaha jonna. Lan anndi. Jooni non mi ara ɗoo kadi o dartoo lan. Kono, be, oublie ça, pardon. Ndaaran mi, katoɗen hooten. Moi, j'en ai marre de ce séjour. Hooten. Ok, alaa problème. Alaa problème. Jooni, janngo mi yahay ka ambassade, mi ndaara fii no hootiren, si Alla jaɓii. C'est mieux, terto. Ndaara fii no hootiren. A nani? Acciten ɗo fes. Alaa problème. Tu me promets? Non, promis. Si Alla jaɓii. D'accord. Mi yahay, nam. En hootay si Alla jaɓii. D'accord. Nam. Bappa. Naam. Haray tun meɗen ari ko mon kadi. Fii on wallu men ɗoo haaju amen. Oh. Ko bappa paykoya. Miñan moodi an ɗoo. Ah, yawno ɗo leydi on? Oh. Ah. O ari ɗee balɗe ɗoo. Jooni non, ɗee ɗoo balɗe himo catanii men, himo haɓɓitii, o yaltinay men ko nder suudu ɗon. Honno? O haɓɓitii ko o raɗoto men ɗon. Jooni non, menen alaa ko men yaha. Ko menen catanii ndu suudu haa ndu darii, ndu foti non, ndu fof haa fotde ɗon. O haɓɓitike, o yaltinay men ko yaasi. Hanki alaa ko o haalanaali men. Alaa ɗi o yewtaali men hanki. Donc, mila faalaa yo wallu men. Wallee men yande, si haa ɗum men yaltay woni ko yaasi min e moodi an. Ɗo ɗum no waawata wonde. Ko goonga makko, ko goonga makko. Ne? Yandi fii Alla. Walliree men no wallirton men. Woo, ko neen, ko baaba gooto an. Min ko mi waawata on wiide. Ko faalɗaa kon, mi regilante. Awa, baba. On, ɓeyngu makko ko boɗeejo ka? Ko ɓaleejo kiron. Ɓaleejo kiron. On tigi. Kon. On no wojja. Anndi ko woni watte, habbo taw mi ndaarana ma taw. Ah, ɗum ɗo hoore fuɗon ko ba. Allahu akbar. On no gani feeti. A ɗo, haaju ma on feewi. Ah. Wallee men ɗum ɗo yande. Bappa haray wallitee men cenɗe ɗen fof. Ndaare no waata gasirde o waɗa ɗum men non. Ƴettuɗo won. Allahu akbar. On o moƴƴa. O moƴƴaa de. Debbo. Ayyo. Debbo makko. O moƴƴaa fes. Hey, kono. O moƴƴaa. No o ɓawliri non. Ko non ɓernde makko nden ɓawliri. Ko non. On. No ɓawliri non, ko non ɓernde nden ɓawliri. Ko kanko woni ƴuunude miñan an on. Kono men huuwondiray si Allaahu Lanɗo on jaɓirii no wawri. No, inni wi. Nan hooli on ɗo, baba. Ɗo, ɗo ko mi yi'i ɗo kon. Mi ittante ɗum haa laaɓa pos. Alhamdulillah. On faami? Wallee men fii. Wallee men yandi. Mi moƴƴinana on lekki. Awa, awa. So yehi on waɗi ko min on kon. Aray haaju mum feewi. Awa, awa. Ko ɗon o jotto, o yahata e nokku. Awa, awa. On faami? Alhamdulillah. Allahu akbar. Min kadi si mi yi'i ɗum ɗon bappa, ɓuran mi alaa de haalde ton. Tellement que nini no sufi par nder ton. Ɗo jooni ko mina taw. Alit, arane ɗo lekki. Hara mi gayni moƴƴinde. On faami? Bimbi law. Si mi jonni on ko mi jonnata on. Ɗum ko e dimanche yonno. Eyi. Eyo, awa. Alit on dimanche. Aron. Bimbi law. Mi jonna on ko mi jonnata on kon. Naɓo. Hara on hollaali hay gooto de. Gooto yiyata bappa. Awa. Gooto yiyata. Min wayni to ɓay meɗen mari kadi golleeji ko min waɗta ton. Min aranoya jooni. Waɗon doy nan. Min ara e dimanche bimbi law ara e. To hula e fus. Awa. Ɓay tun Allah waɗi a hewti ɗo. Ta hula e fus. Awa, ella laata. En on jaaraama. Awa, jaaraama. On jaaraama. Jooni haray, ilan habbi ko ko halduɗen kon nan. Awa, bappa. On jaaraama. Awa, on jaaraama. Eey, o feeti. Ko ɗum naata nder garɗo on. Parce que O wi'i ko yaha. Alaa yaha ko kaydi. E hay jooni. Ene, hara mi hoyɗay woni. Halimatu! Halimatu! Naam. Ari. Chérie. No wayi? Ko an déplacé ɗo passeport ji ɗin? Passeport ji ɗin? Non, non. Mi naɓi memaade. Ohoy. E yalɗi ɗo? Ka ambassade mi iwri, hara na papier ji ɗi ɓe jonni lan ɗin. Wona onon maruno? Ko enen, kono ko ɗo mi tegguno. Je jure, mi yaadi. Hara on peɗi passeport ji wata. Quoi? Hara mi hoyɗay woni, walla ko honɗum waɗi? Ndaaree tiroir ley ton. Depuis mi arti, mi naataade hay e nder o chambre. J'étais sortie aussi. Honto wonnoɗaa? Hi? Honto wonnoɗaa? Alaa yawno hiwragol tanti am. Mi anndaa fii mum few. Ka ambassade mi iwri. Ɓe jonni lan. Jooni ko kuppugol billet tun heddi. C'est pas vrai. Hijaan! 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 Hijab. Oui, papa. A naati ka chambre an ɗo? Non, non. A naataali. Oui. Mariam, honto Mariam? Mo ka suudu. Mariam! Mariam! Ari! Honno waɗi? Passeport jannde woni mi yaali. Papa, mi ari. A naataali ka chambre an? Owaye, papa, mi naataali. Ɗo honno wata wonirde awa? Ko honɗum waɗi? Passeport jannde woni mi yaali. Eh, baba. Min mi anndaa ko ɗum waɗi passeport. Min mi anndaa fii passeport. Deftu ni waɗi. Min mi anndaa fii passeport de. Eh, ko honɗum waɗi ɗo? Ene, hara min mi faala feetude walla ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi ɗo? Passeport jannde woni mi yaali la londi feɓɓe lanndagol ɓe. Ah, jooni sa yaali passeport ji maa ɗi, ko paykoyankoy kadi haalanta fii ɗum ɗo. Miɗo toŋani ɓe hay naatugol ka suudu ma. Na min e maɓɓe wondi ga? Koto ko juste une question, toi aussi. Ah bon? Nani? Jooni a wi'i an ka an on fof, jooni ko ɓiɓɓe an ɓen ka wonɗaa wujjinde ka. Mi wujji na ɓe koto. A wujjin ɓe dey, parce que mi toŋanino ɓe min ni ɓe gooto e maɓɓe naatata ka suudu ma. Kono waawirta majjirde passeport ji maa ɗi wi'a ko ɓiɓɓe an ɓe wujji. Passeport ji ɗin alaa. Ça, c'est quoi ça? Ka mi wallini ɗi ɗon, ɗi waawataa iwde ɗon sina goɗɗo ƴetti ɗi. Fii Allah. Jooni non ko an e maɓɓe no waalde ka suudu ton. Koto. Ha? Accu hakke. Non, na fii ɗum ɗon o, na koto faccu hakke o. Ha? Na fii e faccu hakke he. Ye, continue a golle ma ɗe. Ha? Eh, jokki golle ma. Allez, jokku golle ma. Walla ko ɗum nangi lan? Chéri. Ko an anndi ɗum. O problème ɗo fof min ni jooni ko mi ƴettu kaydiiji an ɗi, mi yaha mi hoota ka mi wonirnoo ton, tawata ɗum ɗo kadi mi yi'ataa passeport ji an ɗi. Jooni non sa yehii ton, haray non ɗum ko hongo non lorri? Ha? Ha? Ko honɗum woni piiji piiji ɗo kadi fof? Mi ɓuttinta, ɓiɓɓe am ɓe ɓuttinta, famille am on ɓuttinta. Barkama ɗon, ko honɗum woni ɗum ɗo kadi? Neeɓu. Mi anndaa kadi ko honɗum e on sonnjaaji ɗum ɗo kadi. Mi jogani e ɓiɓɓe am ɓe kadi e suudu ma. Ɗum fof ko ɓuttu. Mor. Eh, jokku golle ma nani. A faami? Ok, papa. Ƴetten tun. Ƴetten tun révisa. E ngal non, e ngal sa feƴƴi les cinq premiers. Na ko sikkuɗaa ko mi haalde. Sey. Allah no wonani e nan. Neɗɗo no weltii mi affaire on, mi yew tun hay sattaali. Sérieux? Sérieux, ɓe kupa ñande. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Neɗɗo no weltori ni. He, neɗɗo, ɗe wondi e barki mawɓe men ɓen. Bani Adama ta taƴo hay huunde. A wonano tun goɗɗo. Eh? Hay mi hoolaaki. Ah, mi weltike. Sattaali kadi hay seeɗa. Barki mawɓe men ɓe, no jokki en. Billaay. Wallaay, neɗɗo aanata. Ko etti, honto kay ko? Mo ɗaani. Janngo e 18 heures, ɗum ko ya préparan men. A faami? Alaa problème. En yahay, kisan. Y a pas de souci. A faami? Mi weltike. Min pour ma weltaade. Hay mi anndaa sa no mi weltori. Wallahi azim. Janngo sa no neeɓani lam. Non, ko il faut C'est même pas si mi waaway ɗaanagol. Non, a ɗaanoto. E alhamdulillahi rabbil alamin. Non, ko ma yehi. En fin Dieu a répondu à mes prières. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakkunde ɗiɗo, ka mi marata ɗiɗo. E ko awlagol. Ka nafaaru an nder ga. E subhanallahi. Ɓe faamaali. Ɗi hay mi jonnataama ɗi sakko ñebbi. Ñande miɗen hewtoyi. Sikkaami. A waawa naatuɗo aljanna. Afrique, ça va. Ndela ƴawa ka fon mi bugoto hayre. Min e Afrique, ça va. Hay fure anta ɓe artir ɗo. Subhanallahi. Ye, a waaje ngal ɗa e nden ndu suudu. Ko addi yangi ko fof hara ɓe yahay to leyɗe Porto. He, an ɗo wata wonde. He, he, ko ɗum waɗi muru muru an na ñanneejo, ko ɗum waɗi? Onon mi habbino ɗo. Ɓe fokkiti leyɗe Porto. Homɓe? Homɓe? On anndaa ko homɓe? Mi faamaaki. Ɓe pellet ɓe fokkiti. Ɓe fokkiti miñan mo yahani laissez-passer. Honto heɓi ɗum? Mi anndaa de. Mi anndaa honto heɓi. Ɗum non addi suko mi yuri della bon to mi ari ñenti mettiiɓe ɗo. Wonon ko yonnaaɓe haala mum. Fokkiti janngo 18 heures mi iwata ɗo. Kanko Bude, mi heɓay solution. Si on wallaali en hakkunde ñalla yirtike. Ko min haalan ma. Ɗo yo yaltude yaasi tawi min mi heɓaama taw. Mi hollay o, min ko mi koto ma. O fokkita ni e ɗa. Min jonɗo an ni la hakkunde ñalla. Wato neeɓu dey. So wallaali la, wallee, sina non tawa e ɗa. Wonɓe tun huɓɓina siko e toɓɓaade. Mais chef, mais wona troisième en ɗum ɗon. Non, hiɗa anndi piiji ɗin ɓe wona mathématique, est-ce que tu vois? Donc, ɓe joƴƴine hakkille men ɗe, on réfléchit très bien pour élaborer les points pour mieux attaquer. Est-ce que tu me fais comprendre? Oui. Donc, on va réfléchir ensemble, on va voir qu'est-ce qu'on va faire, d'accord? Ok, chef. Moi, je ne comprends pas ce que... Mais yandere kon, miɗo marani ɗo 3 heures mi yaaka. 3 heures. Bonjour. 3 heures. Ouais, bonjour. C'est qui ça ? Non, calmez-vous, c'est un ami. Viens par là. Ouais, Iba, ça va ? Ça va, Iba. Ça va bien ? Ouais, cool. Ok. Hiɗa anndi, mi ar ɗoo ka maa, fii yaa wallan goɗɗum. Faami? D'accord. Ko miñiraawo an anndi ɓee wonɓe ɓen leyɗe Porto. Si tawi wonii ɓe mari tun mbuuɗi, ɓe yawoto makko. D'accord. Miñiraawo an ngoo ɗoo faalaa lan yawaade ko, en fait. O faalaa lan yaltinde ka suudu an. Ko suudu maa? Suudu an. Maintenant, nous, qu'est-ce qu'on a à faire dedans ? Parce que naa men police, naa men gendarme. Ko no faalaa, va droit au but, quoi. Ok. Ko yo mi wallan éliminanon lan mo. Ça fait ko yawre o faalaa lan, mi faalano fii makko nde fof, hara o exista aduna, anndi ɗon yawre nden iway quoi. Maintenant, voilà ce qu'on va faire. Élimination avec torture ou bien élimination sur place ? Élimination sur place. Hara non faamaaki ke ko min. Non, t'inquiète. Nous, notre mission, on ne réussit jamais. Mais condition, tu dis, tu vas accepter. Y a pas de... On signe un contrat. Y a pas de... Après, je passerai, d'accord ? Voilà, on va voir. Donne à l'entourage, ne t'inquiète pas pour ça, d'accord ? Problème alaa. Tu peux te disposer. D'accord, merci beaucoup. Nous, on ne remercie pas. D'accord. Le chef. Ah, bon, chef, on est 3 heures, nous. Ah. Pierre yaltay ni. Eh, alors, no feeti ni. C'est rien. On va voir, ne vous inquiétez pas. Ah bon ? Dieu pour tout, chacun pour son chacun, d'accord ? Ouais. Allons-y, on va voir s'il y a le manger. Hey, kan, affaire o réglé ba. Ɓuri min ko ɗum joɗɗini miɗo ɓernda fof no metti. Moodi ko ɗon ɗa wolde, a yejjiti ko wonɗen kon ka nder chambre jooni. En gayni faami. Yejjitaali, kono lan anndi onon hiɗon nenni e ɗi piiji, hiɗon nenni e ɗi piiji. Ɓe yahay woni janngo. Kira hoolaaki ɗum. Yehi noddaaɓe. Ɗum lan. Ah, Abdou. Oui. Ah, petit, anndi ko ɗum waɗi? Jooni, cousine oya ɗo, on no Binta, no mariage makko on ko hannde. Ah bon? Jooni non, himo insiste ko fof tun men yaada. Ɓay non ko haa Mbuur to. Eyi. Ko ton men waaloyta. Men arti o bimbi. Ok, alaa problème. Teddungal e mon nan. Haray no fay ɓen no ga, ka Tijjaani e Mariama. Ɓen ɗon no ga. Awa. Ɓen ɗon no ga nder suudu ka. Janngo no artoye? Eyi, janngo men artoye non. Parce que mi yewno ka ambassade to, ɓe moƴƴinani min laissez-passer. Ah bon? Eyi, mi doit ma yidde. Eh, mais félicitations. Eh, Allah jaaraama on no. Jooni haray ko ya yawo e arde waynodiren quoi. Ok, problème alaa. E 10 heures tun ara. Si 18 heures on men yaada. Ça va, mais problème alaa. Non, problème alaa. On anndi ko fii o mariage ko ɗum waɗi. Onon e paykoy koy ɗon ga. Ah, men hewti nani. May, tinna. Meɗen arda nan. Awa. En janngo bimbi seeɗa. Mariama. Merci. Ari. Honto koto ma? Areeɗo. Mariama no neeɓi fii. Hey ko. Awa, si mi hewtoyi ɗo, ɗum mi walla. Hey ko. Nan, continue étude ma on ɗon. Nan. Si Allah jaɓi, an e Tijjaani. He, an non, an non, ardiiɗo. Accu son kam. Ar ɗo. Koy. Na ɗum. Bappa ma ko wi'i ma o, ko ɗum watta. A faami? A nani? O accitiino hay janngude o jooni. He, sa continue étude ma on, année prochaine mi naɓete. Eyo. Mariama. Mi naɓata. A nani? Paakana mo Kennedy jonci ɗin ko valise nan. Ani janngo ɓe yahay. Walla mo paakude fof. Merci, hein. Yo. Jooni men hewti, non? Bon. Awa. Papa, ɗon ɗo ala wallude ko men oɗo téléphone mum. Non, alaa problème. Mi jonnete téléphone an on si mi yaha. A nani? Ok, pare. Ok. Merci. Jonnde lan téléphone, sina ɗum si. Gine. Ɓay hino ɗoo jooni ka keynguujo. Min, ɓeyngu an anndaa fii affaire fii keyngu. Hannde o anndaa fii affaire fii keyngu janngo. Ko min faalaa, min haaldi ko yaa yaw hono yaa ka biro maa en taw haa ƴawaa keyngu. Ko ɗum ɗon min faalaa. Eh, oto. E honɗum? Ko ɗum faala ɗon. An ko mi mari kadi yaa ko non mi suti. A faalaama lan sattinande. Ko maa yahaa ton. Parce que fii hono min mi anndaa fii keyngu. Mi wonaa min mo naane moodi a lotta ma. Mi anndaa fii keyngu. A yahay ko annduɓe ɓen ɓe walla ma. Mi waawataa wallude ma ɗum ɗon. Ko fof ke haa ko ma ɓe walla ma wuppa ɓe walla ma ɗo manoɗaa. Min mi waawataa de mi anndaa fii keyngu. Ɗum goynaa ɗiɗi maa tati. Ɓay tun moodi makko maayi. Enen en anndaa fii ɗum ɗon. Yo yaw wonoya ka mawɓe makko ɓen. Ɓay na yaa sonju men, yaw wonoya ton. Aha. Hakkilo waɗa ɗum. Hannde kiikiiɗe, ƴettu ɓiɗɗo maa o yaa wonoya ka biro maa en to haa sa ƴawɗaa keyngu. Ma yahay men ndaara ma, tawlo fuy. Hay sa aanaali, men yahay men dartoya ma ton nan. Min ñanngo ɗiɗi maa tati mi alaa, miɗo fokkiti ni ka golle. Kiikiiɗe dow kan haɗa ka waali ma dara ay. Wala, dow te maali ɗo. Aw. Ko jawo naatani. E koto moodi an maaki. Wo koye mi ari mi heenoroo ga. Eey, wo ɓay ɓeyngu maɓɓe anndaa fii keynguujo. Sifa wano ɗin piiji, wo ko mi ari mi heenoroo. Ko goonga goy. A ɗumannoto suuɗaa sukundun. Hara yaltitaali kañun noppi ɗin fow keynguujo taara e moƴƴa nani. Nani nani. E wo ko bee araa ga. Ko ɗum ɓe inni min non. Ɗum ɗon waalanaaki lan neene. Si a jaɓii neene, accu ara heynoɗaa ga. Min iba moodi maa maayi. Hannde ko Alla tun anndi ko woni ka reedu an ɗoo neene an. Kono alaa ko mi yaltina annde an nden, boobo an. Hiɗa aani, hiɗa ɓittii. Min kadi si mi hollii ma annden watti ɗon haray wonii sonjaa, kono accu araa heynoɗaa ga neene. Neene? Naam. Mi salaaki. Mo sagan ɓay ko ɗon moodi an acci lan, ko kanko darni. Neene, mi faalaaka yaltude ɗon. En alaa feere boobo an, furee fewjataa. Accu araa heynoɗaa ɗoo. Ɓay laayki moodi maa feƴƴini, ɓe wi'i a heynotaako ton, accu araa heynoɗaa ɗoo. Nani? Mi nanii neene, kono jooni accee mi nodda jaaja maɓɓe wonɓe Gine ɓen. Ko ɓen non kadi yeetii lan wo, mi waɗa ɗon, ta mi iwu ton ɓe anndaa. Haala goo kadi aroya. Ah, sayde a wii bee noddaa ɓen ɗon haray ko yeru ɗum ɗon. Si naa ɗum ka min sa jaɓanii lan, ɓay a anndaa ko ɓe raɗor maa. Moodi maa kadi hino no maayi hay neeɓaani. A accayno tun haray jooni araa heynoɗaa gaa, kono jooni noddu ɓen ɗon. Ko ɓe wii wo waɗen ɗum. Ih? Tawullu neene am, tawullu. Jokke muyɗe Alla ɗen, fanko, fanko. Fanko, nani? Fanko. Ko ɓe wii ma wo a anndinay. Allo. Ko maa mi ari. Mi nanii yaa faalaa raɗaade ɓeyngu Gaasim. Ko wonaa suñu suñuneede kon non, ko ɗum itti lan haa ɗo e Gine, addi lan ɗoo. Ko yaltataa ɗoo non, ɗoo, ko yaltataa ko suudu ɗoo. Ɗoo heynotoo. Naa non yo mi wowlu wowlaa ɗoo. Kaa ko onon bokki suudu? Ko onon bokki ko wona? Naa menen, kono jaaja, annditu on ko keynguujo nii. Min waawataa mo wallinde ɗoo. Ɓay ko no ɗuuɗi piiji ɗin fof no ɗumanni, ko honno mo waawi taw? Ya wonoya ka mawɓe makko ɓen kaa. Min dal min haalanii ma ko mi haalanta ma kon. O iwataa ɗoo. Ko ɗoo heynotoo. Ɗoo heynotoo, haw gayni heynaali. Hay so gayni hen nder sah, o iwataa selu mo. A nani ko mi haala maa kon? Mi nani. Ta mi nantu non goɗɗo no wowla. Ko no waɗi? Ka faala bonnude innde men nde? Naa ɗum tun. A, ko ɗum kay. Nanu accano ya heyno ko heyno. Ɗon non o wonta, walaa yaltude galle ɗe. Mi nani. Alimatu. Arii ɗoo. Ko ɗoo wonɗaa wonde, a alaa yaade hay nokku, nani? Ɗoo wonɗaa wonde, ɗoo wonɗaa heynaade. A yaataa hay nokku. A nani ko min maa ko? Ah. Binta. Binta. Naam. Ari. Ɓernde fof no jiiɓondiri non. Jaajan wo Halimatu iwataa ɗoo. Ko ɗum tun itti mo Gine addi mo ɗoo. Honno? O ko wi'uɗen ko o Halimatu wonaa yaw heyno yo ka biro makko. Donc ko ɗum mi ɓe naata haala ɗum. En fotti ɗoo ɓe faamini ɓe yiya Allah. Ɓe hiwrotaako mo kam. To ŋaano fii ɗo. To bonnu ɓernde men fii ɗo. Lan anndi no raɗoren mo. Ii, lan anndi. O yaltay ɗo hara o waynaaki. Si tawi tun ko nano mon birkitiri, o yaltay ɗo hara o waynaaki. Jokke haaju mo. O wi'i ko bandi kono tawi min ko mi bandi salta. Kanko ɓuri. Iyo, ñiiri ndi no gayni tun. Gayni? Ñaamu. Ko on suttuɓe non noddude boobo on, ko mo ñaama ñiiri ndin fof. Hannde non so on accanaani, on suttii koy, neene makko defi o okkor mo ton o ñaama. Ay ko ñaami. Ɓeeɗa ñaami. Lan layɓude ɗo nan. Awa, awa. Kono faaɗaami soode ne? Tingo. Tingo? Ala jeyɗo fotani a jooni a laɓɓinaali? Eh? Tappiɗo. Waɗu ni. Waɗu ni. Eh, waɗu ni. Eh. Eh, kono faaɗaami soode woni? Soode vélo. Eh? A yiɗi vélo ka? Doginaa moto ka? Eh? 10 ɗo. Ee, 10 ɗo. Ee, 10 ɗo. Alpha, ko yiɗugol ɗo e ma min. Awa, min o diga. Lan mari annde jannde nde wallataa lan. Anndi nde ñande mi haalni ma ko téléphone. Yaw jiino yaar, kono ɗee ɗoo balɗe fof a araa. Ko kum paykun, mi wondi ko nder suudu, paykun tosukun. Neene makko no añi ɓiɓɓe amen, faalaaka yiide ɓiɓɓe amen. A faami? Ben makko maayiriino ni. Jooni nen makko no jokki tun no sonja koy paykoy. Mi lan faalaa ƴettanan kun paykun. Naɓa kun haa mi acca kun hay haynaade. Ko putti woo mi yoɓete. Sagan e nder aduna ngo naa mi yi kun few, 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 few. Mi naɓa mo. Naɓu mo fii Alla haa ko ka faalɗaa woo waɗu mo dal. Kala ko tawɗaa no waalni ma waɗugol. Waami, ko no faalɗaa ko mi waru mo. A faami ko mi faali kon awa. Wannan ɗum non. Kala ko kuti non mi yoɓete kala ko lanndiɗaa. Ko faalɗaa o mi yoɓete. A nani? Ah, ko mission jano de. Ok, alaa problème. Ɓay ko ɗum faalɗaa. Ko ɗum non mi faalaa. Yandi wannan ɗum. Ɗum non kadi ko kisan kisan wonɗaa la waɗande. Kisan kisan. A faami? Ok. So hari mi ɗumana to payko ko, so hari a tawa e kun ɗon ko fijude kanko tun. Ƴettaa mo yaha, hay gooto yiyataa mo. Taa hollu fus kadi. Ah, alaa. Kala ko faalɗaa kadi. Mbuuɗi kadi waɗanoyte jooni Orange Money. Alaa problème. A faami ko numéro ma. Jarama nani? Ok. Mbuuɗi mi naɓante ɗi jooni. Ok, yo ɓernde ma waalo non nani? Awa, ah, nani? Ɓee rewɓe no waɗi capable fof wara boobo. Halimatu. Na, de, na. Ko wonɗaa miijitaade? Hay fus. Aɗa miijoo e. Mi noddii ma laabi tati alaa. Neene gooto an woni nanaade. Awa. Jooni artuɗaa? Awa, ɗan fokkitude Allah waali. Kunsi un ɗum. Ko hanki ko haaju to mi heɓoyi. Ɗum ɗo. Koye ɗiɗo, an gokkun, mi gokkun. Mi yari, mi yeggiti, non mi udditi kun ɗo, naane la yarde, min yo mi yar, mi hollita ma taw si mi gayni jooni. Ay, non mi udditi, ya paari, jooni jara, la jonna ma kun. Ɗum hewta hollitugol lan. Ko en gooto. Awa jooni. Ka neene gooto amin. A yaray taw batte am. Ee, moodi, accii ko sama kala ma. Boobo non to yaru ɗum, parce que no mari gaz. Ne, ii, taw ko anndi ko ka on. No mari gaz. Mi yehi. Honto kadi wonɗaa yaade? A yawde ndaarugol siɓɓe an goo no waali non ko hôpital ɗan. A yaade ndaarugol ɓe. Mi ara jooni nan. Albarka nani. Si mara ma ɗin na yo layɓa nan ɗi miranji. A waɗay ko albarka je. Awa. Jarama. A yarta ɗum ɗo nani. Sodante nani. Kadi, vraiment ɗaanaade. Armay ka boutique mi soona ma bonbon nan. Dara huɗum, anndi lan. Honno wiyeteɗaa? Algasim. Armay ka boutique mi soona ma bonbon nan. Anndi tigi lan. On jaaraama. Ko to on ɗo naɓude oɗo? Mais yaade on ka boutique mi soona o. Algasim. Ka boutique, ko nene makko? Nene makko honde no muusita mo seeɗa. O wii ko mi yaawde ka boutique o ɗaano seeɗa. Eh, on no waata mo naɓirde ka boutique? An e nene makko hiɗon anndindiri? Ko mi cousin nene makko, o annditaa lan ne. Haray ko ni ne piije ɗen. Eh, anndi min ko Kermasa to mi ɗuuɗa ar mo hella ga to ɗo waɗi. Algasim, anndi lan ka? Eh, a wara. Mi adda mo jooni nan. Awa. Mi adda mo jooni. Awa. Non, ko jooni ko hewtugol an ngol ni. On to oya gayni defude. Mariam. Lanndani mo fii Alaji, hari mo waali ɗo. Ɗo, Mariam. Mariama. Mariama. O alaa ga, mi yaani mo ga. Marama alaa ga. Mi yaani. Honɗum? Ah. Marama. Hey. A yaari Alajji? Min mi fottii ɗoo de e Alajji naane ka dambugal ɗoo. Ko yaade on to? Eh, naa non jonni mo goɗɗo. Cousin jo mon. Alajji no ɗaani takko an ɗoo hay. Ɗaani takko mo, min min fottu ka dambugal ɗoo wiila wo. Kanko cousin makko. Ono wi'i yo Ko ba mo, Alajji ɓe ɗaanude ɗoo hay. Ko honɗun no waɗi? Ka jonnunoɗaa lan jus on mi yari. Alajji waɗi takko an, mi yaari Alajji faa feela. Jus honɗun? A faalay de ko jus mo mi jonnu ma on ɗanni ma boobo yehi. Binta wallan boobo an on. Tan anndi ko on tanaɗi boobo ma on. Tan anndi dey si a hokki boobo ma, ma a hokkitiri mo, ma a yeeyi mo, haalana. Tan anndi dey taw ko o yeeyi boobo. Koto boobo an on. O yeeyi boobo. Boobo makko. O yeeyi mo. Ka Binta jonnuno lan jus mi yari. Mi ɗaani, Alajji ɗaani takko an ɗon. Ko yiɗa onon suudu, o yeeyu boobo on ɗon tawa. Min ɗoo mi fotti e suka ka dambugal ɗoo wiilan ko cousin ma. Ko ɗum cousin ma. Ayi, hino, hino ko mi ala. Ko mo soodanoyde boobo on bonbon. E hino. On ɗum woni ɓoyɗaade. On wonɗa ɓoyɗaade. Anti. Boobo on hari no ɗaani wonde lan. Ɗaani honto? Boobo ma no ɗaani, oo ɗoo wi'i o fotti e cousin jo ma ƴetti mo naɓi. Suka ɗo e tawde ɗo ala wonda. Fii Alla. Boobo ma on yehi. Wota awu, wota meman dey. Yalti ɗaɓɓitoya boobo, yalti fii Alla. Ko woni fii ɗi fii? Tanke boobo ngara to naatu nder gawa, to naatu ga dey. Sali bay ko nganku. Ɗum ko law. Ko woni fii ɗi piiji? Ndaaro, accee min mi yaltana on ka suudu ɗo. Parce que to naatu ɗo de boobo ngara, to naatu ɗo. Ñande men. Jallo so naati ɗo boobo ngara, haray ko enen ɗiɗo. So naati tun boobo ngara, ko enen ɗiɗo. O yeeyi boobo. Papa, wandi ko ni. Accee o tiɗa o ko yaara. Parce que ñande mi école, mi arti ko nambara mi tawtata. Jooni si yaari ni, on bonnina hakkille ɗen. Jooni kay ko nala faamude fus. Avant, j'étais pas comme ça. Ɗum fof ko o. Jooni yo yaw. A yaari boobo yeeyi yo yaw gakka. Yo yaw haa ita boobo. Ɗum fof ko o problème ji ɗi fof ko o. O nattaali ono boobo ngaraali. Alaa no naatira ɗo boobo ngaraali. Yo yalto ɗaɓɓitoya mo haa ko yii mo o artira mo. Okkoram ndiyam mi yara farama. Ɓernde am fof metti. Neene. Neene. Ko honɗum waɗi neene an? Ko honɗum waɗi boobo an? Neene boobo an on. Ko honto Alajji yaari? Ɓaawo an ngon neene. Ko honto o woni, wowla an ko honto? Mi yaali Alajji neene. Ko honto yawnoɗa accuɗa boobo an? Mi yaali Alajji o neene mi maayi. Ko honno geetuɗa? Neene kaññe an ɗe. Ko honno geetuɗa boobo an? Ko honno waɗɗa? Neene ko Binta kori lan sey mi yari mi waali mi ɗaani hari boobo an on tokka min mi yaali mo. Woyo neene, a hiɗa ɗayti. Wo ko cousin jo an ari. Wo ko cousin jo ma hombo? Mi anndaa yo neene boobo an on reedu an ɗum ŋataare an de. Neene ŋataare an de. Immo, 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 immo. Alaa ka wulle, immo ɗaɓɓiten boobo. Immo, immo, immo. Fiyam boni neene. Immo, immo, immo. Ɗaɓɓitoy boobo, ɗaɓɓitoy boobo, ɗaɓɓitoy boobo. Min kam mi yaha kejja, kejja toy ɗo. Eh? Habo mi omba baafal ngal. Kala mi omba baafal ngal, mi yaha kejja, kejja toy ɗo, ɗaɓɓitoy boobo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko jam e laaɓal e kisiyee e teddungal addi lan ko mon ɗoo. Jooɗe, ƴettee place, jooɗe. Nalaga. Jam, alhamdulillah. Ɓeynguure nden. Alhamdulillah. Suka, moƴƴa jikku, yaaja feere, moƴƴa needi. Miɗo anndi hiɗa faalaa jombude. Awa, si a yi'ii lan ɗoo, ko wowlangol ma ko min e maa addi lan ɗoo. Wano honɗun, baaba? Miɗo anndi fii jiwo. On jiwo, si a jombii mo, feere maa nde yaajay ɓura nii. Si a wondii e on jiwo, a heɓataa ko sonju maa. Si a wondi e on, diina maa kan yaara yeeso. O sonjataa ma, o sonjataa yimɓe maa ɓen. On jiwo ko ɓaleejo, wontirɗo hella Medina, himo innee Halimatu. Himo jombanoo non, kono o sonjike moƴƴay ngal dewgal makko. On jiwo, si a jombii mo, ko ko moƴƴi tun heɓataa. Min non, ko Alla holli lan ɗun ɗoo, yo mi ar mi hewtina ma ɗun ɗoo. Ko honno ɗun watta haa mi yawa ɗun jiwo, baaba? Jooni, a ɗaɓɓay ko wallito ma ɗaɓɓitugol mo. Jooni, a ɗaɓɓay ko wallito ma e ɗaɓɓitugol mo. Ɓay ko ɗun ɗoo wi'uɗon. Jooni mi ndaaray. Mais ɗun ɗoo wi'ugol on ɗon debbo, haani miilan. Neɗɗo mo anndaa honto woni, ay ni a ɗaɓɓitiray mo. Ɗoo ko gomɗingol ngol ɗun e ɗoftaare nden woni, kono non ko ɗaɓɓitugol mo mettanay lan seeɗa. Kono non ɓay on maaki ɗun ɗon, mi ndaaray ko honno mi gerrata, min kadi mi ndaara no mi hi'ira mo. Si a wakkilike, a waaway mo yiide. Jooni ko ɗun ɗon addi lan. Awa, awa, on jaaraama, o waɗay ɗon nan. Ɗun ɗoo no woni annde. Jaaraama. Acci hakke. Mi faalama ɗoo lanndaade innde ɗum ɗoo, innde goɗɗo mo men woni e ɗaɓɓitude. Hombo ni? Inneteeɗo Halimatu, ko patron amen neli men. Halimatu? Ah, min on de ko gooto pet mi anndi inneteeɗo Halimatu. Mo annduɗaa on ko honno o wayi? Ah, ko ɓaleejo nii de. Ah, yeŋo, hiɗa waawi men holloyde ko woni? Ah, nii, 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 on mbaynan fena on hari lan hawji de, lan hawji seeɗa. Accu hakke, accu hakke holla men ko woni. Men yangike haa sinaa ɗum hannde. Weeti meɗen jinda meɗen ɗaɓɓita mo, arrangement, si Alla ko a may holla men ndaara si ko kanko. Awa jooni ga sinaa problème. Ɓe waawi yogoo ndaaren si ko kanko, sinaa kanko kadi fof e mum on adda. Ok, jooni waawi. No faalaa ɗoo suukajo may ko bo e jakata. An a wayri lan soodande sa gayni goy murtude. Hannde ɗo sarde no satti. Ɗum ɗo e waɗa e wa jelu. E waɗu ɗo to 10 rek. Ne. Parce que ɗo.